Wel, nos charla ta consisti di Dòkter Kok, nos enfermera di pre-dialyse, dus prome cu e pashèntnan cuminsa haci dialyse. Despues ami a toca e tema di e dos tipo di tratamentonan cu nos ta ofrece na hospital. Mi nos dietista cu semper ta deleita cu hopi informacion cu e comunidad ta gusta. Y mais a nos trahador social, e ta duna informacion tocante di eigenlijk kico un trahador social ta nifica pa un dialyse pashent. Dus kico tur cos ta con erbij kijken ora cu ta tira dialyse pashent. Wel, nos ta contento pasobra nos ta sinti cu nos ta nos ta wordo scucha. I tambe ku hopi hende ta interesá den nos charlanan, kual nos ta haña esei hopi great. Dus nos ta hasi ku hopi esfuerso i ku hopi pashon nos ta hasi esei pa e komunidat di Aruba i pa wak Ya, i ku e akogida ta asina bunita pa bo mira ku bo esfuerso ta no ta en vano pa duna informashon na nos komunidat. I ku nan ta i ku nan ta apresiá esei tambe i ku nan ta bin i nan ta bin ku pregunta ku saba nan ta interesá pa sa. Pues esei ta algu anekdota bunita pa mi. Wèl, mi kier a gradisí tur persona ku a bishitá nos awe nochi. Kòrda wak e wak nos riba Facebook di hospital dia 27 ta bai tin un live stream ku Dòkter Kok mes lo ta presente. Anto e por hasi bo por hasi bo pregunta i e por kontestá e preguntanan pa ya manera mi a bisa promé mi ta gradisí tur hende ku a visitá nos awe nochi. Nos ta sigui hopi kariño i fiel i nos lo purba hasi regularmente tambe pa sigui bishitá e nos diferente distritonan i asina asina Keda duna nos komunidat informashon tokante di dializ i pa solo tin un idea di kiko dializ ta.